Direção Geral Corporatório do Ministério da Saúde sensibiliza a informação com uma campanha de vacinação da liderança comunitária Sucolimanulo e o município Bobanaro. Diretor-Geral do Serviço Corporatório do Ministério da Saúde, Marcelo Amaral Baer Tetel e a Salão Câmara Tuan Diocese Maliana informa. Programa sensibilização é o programa vacina belao de acto nível suco no aldeia. Nune liderança comunitária suco sira, bela convence a comunidade, hoje bela participa máximo e a programa vacina ne. Tuir dia programa ne atu lao diak, precisa facilidade ba equipa sira. Atu nune governo tem que assegura kata ke apoio nebe governo iha ne tem que máximo. Baiha kampanye program vaksin asal ne dalam rumah itu kole diangkat ke program itu ne tengki lao mabe wahir telah halu analisa di dia kala labele apoi di dia ke kita siria terenu kita nia inisiatif sira bele dia mabe bele file yang ini sa tambah dan memang kita akan kato halu surmutu itu ne parita rumah kita susi naisip suku sira nebe maka sira coordena sira consolida comunidade sira ia base atau sira ita harun masih men dificuldade saida maka kita bela apoio sira dia kliu atau bela apoio kita saudi atau implementa programa vaksinasaun tambah itu tu atene kata atau bela prevene moras sira ne vaksinasaun ne masa ane san mius nebe sensibilisasaun informasaun ne hetan partisipasaun maksimu husi lideransa komunitas suku Limanolu iha munisipi Bobanaro administrador posto administrativo nen autoridade de segurança no profissional saúde sira husi fronteira Bobanaro Humberto dos Santos ba RTTL.